ṣẹ́ẹ̀rì mọ́lú ọjọ́ tó bá fi lè mọ̀ pé ànábì wa Muhammad òjíṣẹ́ ńlá ó ti jáde kúrò láàrin àwa mùsùlùmí ọjọ́ òun náà ni ò ní gbà ká pọ̀ wọn mọ́ because yóò mọ̀ wé pé ní ẹni tí ì ti júmọ̀ yín lára náà ló ti ṣaláìsí yẹn. tọ́ba fẹ́ rí ìjà màálù wọ́n mú màálù létí báyìí kọ́ fà á létí kọ́ ní àná Muhammad ti kú. sọ fún màálù pé ànábì tá ń pè mú ọmọ ó ti kú. wàláì tọ́ba délé ń jọ́nà ọlọ́run lọ́la. màálù ànábì Muhammad ó ti kú ó mọ̀ ànábì wèrè ànábì Muhammad ti kú ànábì Muhammad Yamutu àwọn màálù eléyìí ṣé ò gbọ́ ni ànábì Muhammad ti kú ànábì Muhammad ti kú lórí bukún sá ànábì Muhammad ti kú sá ànábì Muhammad Yamutu èdè mo lè fi sọ náà bí akínwédè mi fi sọ ànábì Muhammad ó ti kú ó wèrè ránjú ó ní sóyè màmá ò ní ṣe.